بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъ лахь, рогӀера 352-гӀа суннат ду вай. ХӀара суннат хӀун ду аьлча, كراهية صيام آخر أيام شعبان. Мархий баттал хьалха тӀебогӀуш болу ШаӀбан бутт буй. Оцу ШаӀбан беттан тӀаьххьара денош дуй. Оцу деношкахь марха кхабар нежелательно хилар билгалдоккху. АллахӀ Дала سبحانه وتعالى мархий бутт перз бина вайна боху. ТӀаккха вайна шарӀо билгал ма-дарра билгалдаьккхина Ӏибадат ду и боху. АллахӀ Дала дина долу омра тӀехь, Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, дина долу омра тӀехь сецна а долуш, цу тӀера кхин дӀасаетта йиш йоцуш. Цундела АллахӀ Дала سبحانه وتعالى оцу Ӏибадатана долу дозанаш уьш хӀора бусалба стагана билгалдина боху. ТӀаккха марха дӀадолало вай дуьххьарлера Рамадан дийнан тӀера. وينتهي في آخره боху. ТӀаьххьара дийнан цӀийнан чекх а долу иза. ТӀаккха цул хьалхара долчу денахь, 29 де хилийла цул хьалхара болчу бетте, я 30 хилийла, и цул хьалхара долчу денахь марха ма кхаба аьлла вайга боху. ТӀаккха Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, дийцина хьадис даладо кху Абу ХӀурайрас аьлла, Пайхамарех, عليه الصلاة والسلام, цо элира аьлла: لا يتقدمن أحدكم. Шух цхьа а хьалха ма валийла боху. Ай, хьалха валалане ма валийла оцу мархий баттана, بصوم يوم أو يومين. Цхьа де кхабарций я ши де кхабарций боху. Ай, иза кхана Ӏийна мархий бутт бу аьлла билгалдаьлла далахь, масалан, тахана кхана и марханаш ма кхабийла боху. إلا أن يكون رجل كان يصوم صومه فليصم ذلك اليوم. Нагахь и стаг дуьхьал ша марха кхобуш хиллехь, ай, лууш дерг хӀун ду аьлча, масалан, понедельник, четверг кхабар цуьнан нисделлехь дуй, тӀаккха кхобур ду цо и боху, и де шайн иштта нисделлехь, ай, цуьнан Ӏадатех и марханаш кхабар ду цуьнан, тӀаккха и тӀаьххьара де, масалан, я цул хьалхара де иштта нисделла цуьнан, тӀаккха цо кхаба мегар ду и боху. А вуьшта оцу мархий баттана хьалхара долуш долу цхьа де, ши де хьалха марханаш кхабар карахӀат хилар билгалдоккху цо. ТӀаккха кхин риваят ю кхузахь Абу Ӏубайд бохучу, Мавла ибн Азхар бохучу далийна, Ӏийд денахь, йовмул Адхьа, гӀурбан урс хьокхуш долчу денахь, Ӏумар ибн ал-ХаттӀабций вара ша боху. ТӀаккха ламаз, хутӀба дешале дуьхьал ламаз дира цо, тӀаккха нахе хьехам беш хутӀба дийшира цо боху. يا أيها الناس, элира боху Ӏумарс, хӀай нах аьлла. إن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, قد نهاكم عن صيام هذين العيدين. Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, дихкина шуна, ай, ца магийна шуна, хӀара ши Ӏийд кхаба аьлла. ГӀурбан урс хьокхуш долу Ӏийд, марха дош долу Ӏийд денашкахь марха кхабар шуна дихкина ду, ай, запрещённый ду, мегаш дац. أما أحدهما فيوم فطركم, амма цхьаъ шу аша марха досту ду шуна, من صيامكم, шайн мархах аша марха дош долу денахь ду, وأما الآخر, амма шолгӀаниг, فيوم تأكلون من نسككم. Амма шолгӀа Ӏийд иза де ду шуна, аша шаьш дайъина долу гӀурбанаш дуй, оцу гӀурбанаш тӀера шаьш цуьнах жижиг дууш денахь долуш долу. Ай, Ӏийд де дуй, гӀурбан урс хьокхуш долу Ӏийд де. ТӀаккха цул тӀаьхьа догӀуш долу и айям ташрикъ олуш долу денош дуй, важа кхо де, я гӀурбан урс хьокхуш долу деношкахь. Эцу деношкахь и марханаш кхабар мегар дац аьлла билгалдина Ӏеламнаха. Цигахь цхьацца къовсамаш бу цхьадолу хӀумаш тӀехь, делахь а тоьлуш долу дашций вай цӀахь Ӏаш долу, хьаьжцӀахь болчарна цхьацца меттехь мегар дай даций аьлла хьахийна иза. ТӀаккха вай цӀахь Ӏаш долуш, вайнаха, вай хӀун дан деза хьуна аьлча, хьаьж деш долуш берш буй цара, и Ӏийд де, цул тӀаьхьа долуш долу кхаа денахь а дуьхьал, кхечу хьадисехь вай хьалхадарций билгалдира иза, Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, аьлла, и денош юуш, молуш, Дела хьехош денош ду аьлла билгалдина долу дела, эцу Ӏийд денахь, гӀурбан урс хьокхуш долу, цул тӀаьхьа долуш долу кхаа денахь марха а ца кхобуш, Дела дукха хьехорций, тӀаккха вай дайъина долу гӀурбанаш тӀера дуьхьал рицкъ вай даарций, иштта дӀахьур ду-кх вай уьш. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма билаш. وإن تطيعوه تهتدوا, нагахь Элчан, صلى الله عليه وسلم, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله.